Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, bengket ka kita ku bas PJJ Mandirita bas minggu enda. Bagi si enggo iaturken bas tata ibadah PJJ-nta, maka kami ngerakutsa i bas wari enda. Ope denga sialoken kata Tuhan, ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ioge kami kataNdu, bage pe enggo saling berbagi kami bas jabu kami, e maka sepaksana bas paksa enda tole lebih mbages lagi angke kami, kerna kataNdu ngerana Kam, kami enggo sikap mbegikenca. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi bahan renungenta enggo ndai siogeken e mekap bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3 alu tema meteh si pentingna i bas kegeluhen. Enda kaitenna ku bas 131 tahun sehna Berita Si Meriah man kita kalak Karo. Kekelengen ni Tuhan, latar belakang manusia ngasup nehken pekabaren Injil man kalak si deban, enda biasana erkiteken igejapkenna keleng ate Kristus e man bana, seh maka penggejapenna e mendorong ia untuk membagikan apa yang dia rasakan kepada orang lain. E maka biasana kalak si ngasup erberita si meriah adalah orang-orang yang merasakan kasih Kristus, dan kasih Kristus itulah yang mendorong dia untuk membagikannya bagi orang lain, sehingga orang lain juga merasakan apa yang dia rasakan. Bage maka banci jelma enda kepeken nehken Berita Si Muli, erkiteken gejapkenna keleng ate Dibata. Adi sinen pe bas sejarah gerejanta, maka radu ras sieteh maka tahun 1890, tepatna 18 April, i je me iakini sehna Berita Si Meriah man kalak Karo arah penginjil i bas NZG nari, H.C. Kruit. Oke, ya. Jadi, H.C. Kruit enda menetap ia bas Buluh Awar sebagai daerah pertama yang dia tuju. I je hampir sekitar 3 tahun maka enggo lit ulih pekabaren Injilna. Bayangkenndu, 3 tahun dekahna. E merupakan waktu yang cukup panjang, lebih daripada 1000 hari. E maka lit enem kalak si iperidiken. Artina si erbahanca ia bertahan bas paksa sada e, e maka keleng ate. Dia melihat kalau belum berbuah, labo banci kutadingken enda atena. Maka keleng ate me si mpertahanken ia guna terus ngkelengi kalak Karo. E maka lit enem kalak iperidiken i bas tahun 1893. Kekelengen ni Tuhan, bage pe adi sidah umpamana pekabaren-pekabaren Injil, uga ia maka banci iterima kalak Berita Si Meriah e, keleng ate memang si ituduhkenna. Adi sieteh umpamana sekalak ndeharap pekabaren Injil, Nora bas paksa sada e mengadopsi, ada anak kalak Karo enda, ibanna gelarna si Sangap. Engkai maka Sangap? Erkite-kiteken ia iadopsi i bas sekalak nande si mate tupung ia tubuh. Lit kepercayaan bas kalak Karo gelgel, adi mate nandena, mate nandena i bas ia tubuh, berarti itu adalah anak sial, anak pembawa mara bahaya. Karena dia membunuh waktu masih kecil, begini. E maka adi nai tradisi kalak Karo, e maka adi anak enda tubuh, nandena mate, maka iban nandena bagi pepinemken anakna, e maka mis sorongken bage, seh anak e pe mate. Seolah-olah dia mati karena, ya, tidak ada asupen ASI ras si deban, padahal ibunuh. Tapi Nora enda la bage, buatna anak ndai iasuhina seh mbelin dan tidak terjadi apa-apa. E maka dungna reh buena kalak tek. menandangi Tuhan arah keleng ate si isehkenNa. Salah sadana e mekap anak enda si sangap. Bage pe disinen perkembangan Injil-Injil bas kalak Karo, mulai bas Sibolangit terus ku dataran tinggi Tanah Karo, terus ku Berneh bage pe ku Langkat kerina. Yang membuat pekabaran Injil itu berkembang adalah adanya cinta kasih yang dilihat dan dirasakan. Kai iban NZG merenda tiga-tiga. Tiga Pancur Batu, tiga Sibolangit, tiga Kabanjahe, tiga Binanga, tiga Dili Tua, melala kal tiga-tiga erkiteken kai? Tiga ndai e maka perjumpaan i je, ulih-ulih pertanian saling berbagi, saling melengkapi. Piadungna semakin sejahtera rakyat e. Sebab kai? Ulih jumana banci mensejahteraken. La keri, la hanya untuk ipan, tapi lebih daripada sada e. E mekap kesejahteraan. Ban tiga-tiga. Kai nari tole ibahan rumah sekolah, rumah sekolah. Gelah kai? Gelah terdidik, sebab kai? Orang yang mendapatkan pendidikan akan keluar dari kegelapan. Sebab pada prinsipnya pendidikan itu membuat manusia lebih maju dalam berpikir. Enggo tehna uga mehamat, tehna uga menata hidupnya lebih baik, mengatur pikirannya, bage ia. Disinen pemana, melala ndube kalak si stres, depresi, ban la tehna uga cara mengelola. Tapi pendidikan memampukan itu. Iban rumah sakit, bahkan di Tanah Karo lit rumah sakit kusta, bage ia. Artina, intina kal keleng ate si mendorong para penginjil enda, endam si ibagikenna man kalak Karo. Dan keleng ate e igejapken, seh maka igejapken kalak Karo tek ia man Tuhan. E maka kinitekenna man Tuhan, enda kam si erban sadia berbagi, seh ngasa gundari GBKP-nta sudah merupakan sebuah gereja yang cukup berkembang pesat. Kekelengen ni Tuhan. Bali ras pengogenta bas wari enda, teologia Paulus ngatakenca makana kalak si la lit keleng ate bas ia nina, ia ibaratna gung si erbulnang, hanya berbunyi, ya. Penganak si erdeping. Dia hanya berbunyi, tapi tidak ada melakukan apapun bagi ia. Sia-sia, bahkan ikatakenna labo lit untungna. E maka ikatakenna i jenda i bas ayat 1 seh ayat 3 luar biasa. Bicara kueteh gia bahasa malekat, bicara kudayaken gia kerina si lit bas aku, bicara kueteh gia rahasia-rahasia, bicara kueteh pe melala kal pemeteh-pemeteh, kinitekenku banci mindahken gunung ras si debanna kerina, tapi dah la lit keleng ate, sia-sia. Benar. Erkiteken memang sada ndai kerina si mendorongsa e maka keleng ate. Bage ia. E maka endang daya dorongna, daya dorong. E maka biak-biak keleng ate pe dibacandu bas ayat 4 seh ayat 7 melala kal gunana. Sabar, megenggeng, la nguntungken bana. Artina orang yang mengasihi itu berguna untuk dirinya dan berguna untuk orang lain. Dia menjadi berkat bagi dirinya, menjadi berkat bagi orang lain. Bahkan dibacandu ayat 8, keleng ate bersifat kekal. E maka itekanken Paulus i bas ayat 13. Lit telu harus sidalanken bas kegeluhen. Telu enda adalah satu kesatuan. Bage ia. Erkiniteken, erpengarapen, ras ndalanken keleng ate. Tapi si mbelinna bas babo sada kerina e mekap keleng ate. Sebab keleng ate kai? Keleng ate me si menghidupken pengharapan. Keleng ate me si erbahansa kinitekenta banci bertumbuh. E maka, kai ertina enda man banta? Ertina, 131 sehna Berita Si Meriah man kita kalak Karo, termasuk aku, termasuk kam. Kai si menjadi refleksi man banta bas paksa enda? Yang menjadi refleksi adalah bagaimana kita memiliki kasih yang mengubahkan. Lit sada ilustrasi. Ilustrasi enda lit seorang petapa kalak biksu, ia nguda denga, katakenna man guruna, "Guru, aku mau bertapa, aku mau mencapai sebuah pencerahan, aku mau memiliki sebuah pengalaman rohani." Bage. bagem," nina. E maka singkat cerita, berkat ia ras guruna ngatakenca, "Berangkatlah, carilah sebuah desa, dan jangan jauh-jauh dari desa itu, ambillah tempat yang bisa kau rasakan, ya, untuk bermeditasi dengan nyaman." E maka berkat murid enda ndai idaramina sada kuta, la ndauh i bas kuta ndai datna sada batang kayu si galang, e maka banna inganna je bertapa ia. E maka bagem dahinna tiap wari bertapa ia pagi-pagi seh ben. E maka ben wari bage ku kuta ia buatna panganna, mulih ia, berngi pe teruskenna, bagem terus-menerus hampir berminggu-minggu. E maka bas sada wari lit sada kejadian si luar biasa idahna. Erdalan ia ku belakang kayu galang ah ndai, kepeken lit sada je seekor kancil yang tidak memiliki kaki depan dua-dua. E maka kancil e la banci erdalan. Teridah kancil enda enggo ndekah, pincang. Tapi kancil enda sehat. Ia terlihat sehat, gemuk. Oke. Arah ja nge ia nggeluh e, bage me bas pikiren biksu muda ndai. E maka la ndekahsa, la ndekahsa, inanna bage, inanna kai si terjadi, apa yang terjadi ini. Oke. E maka singkat cerita, la ndekahsa ben wari nandangi gelapna, kepeken reh musang membawa buah-buahan man rusa ndai. Amparkenna lebe-lebe rusa ndai, e maka rusa ndai nggeluh. Man terus-menerus ia. E maka enda merupakan sebuah pengalaman rohani. E maka dungna rukur ia, "Erkai nari aku latih ku tiap wari ku kuta yang mengganggu meditasiku? Bukankah aku lebih baik duduk di sini? Aku akan seperti rusa. Akan ada orang yang mengantar supaya aku hidup dalam meditasiku sampai pencerahan." Bagem tekadkenna. Maka ermeditasi ia. Sada wari la lit kalak reh, dua wari pe la lit kalak reh, telu wari pe la lit reh, dungna dia lemas. Sampai pada hari keempat, dia sudah mulai sakit. Tapi kepeken guruna ngidah, karena dia juga dikontrol oleh guruna. Dahna ndoh-ndoh nari, e maka dahina, "Kenapa engkau melakukan hal ini?" Reh nina, "Guru, lit kancil i belakang kayu enda. Dia tetap hidup. Karena apa? Karena ada seekor musang yang memelihara hidupnya. Masakan aku seorang biksu yang mencapai pencerahan, tidak ada orang yang mengasihi aku, yang membuat aku hidup. E maka aku memilih melakukan hal ini." Reh nina guruna ndai, "Mengapa engkau memilih menjadi seekor rusa? Mengapa engkau tidak memilih menjadi seekor musang? Mengapa engkau menanti sebuah berkat? Mengapa engkau tidak menjadi seorang pemberi berkat? Mengapa engkau menanti untuk dikasihi? Mengapa engkau tidak memilih untuk mengasihi? Mengapa engkau memilih untuk berdiam diri? Mengapa engkau tidak memilih untuk memberikan diri?" Bagem nina guru ndai. E maka kekelengen ni Tuhan, 131 tahun sehna Berita Si Meriah enda, jadilah orang yang memilih menjadi musang, yang membebaskan, yang memberi kehidupan. E maka 131 tahun sehkenlah keleng ate. Bas kalak NZG merenda dari segi ekonomi, pendidikan, bage pe ras sakit, ia enggo memberi dirinya menjadi berkat. Kita pe bage. Jadilah memberi pembebasan bagi orang-orang yang ada di sekitar kita. Kai e ekonomina, jadi pemberi motivasi, jadi pemberi, ya, menjadi pendoa, memberi diri menjadi pendoa, menjadi mentor. Banci ka erkiteken la tehna makekenca, menggunakenca, seh maka ia la maju-maju. Mungkin jadi berkat bagi pendidikan. Mari sinen. Pendidikan itu adalah memanusiakan manusia. E maka la lit pagi pendidikanna ya, attitude-nya, pikirannya tidak akan berkembang, tidak akan ada pencerahan. E maka mari memberi diri. Sebab jujur saja, pendidikan inilah yang membebaskan kita dari kemiskinan, kebodohan. Kita pe seh daerah-daerah perantau itu, kerina enda karena pendidikan. Kerina karena pendidikan. Kita mendapatkan status yang lebih baik karena pendidikan. E maka mari, sidehken kelengen. Ntah lit anak-anakta si lanai ngasup sekolah, mari. Sanga sakit, lit kata bijak ngatakenca, "Engkau mungkin lupa dengan siapa engkau tertawa, tapi engkau tidak akan pernah lupa dengan siapa engkau menangis." E maka sanga kalak sakit e, je nge kuncina kal. E maka kekelengen Tuhan, mari, enda me ia menjadi perenungenta, Tuhan si masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, enggo jadi refleksi si mbages man kami, 131 tahun sehna Berita Si Meriah. Bagi EJG ndube memotivasi ia nehken Berita Si Meriah, karena dia merasakan cinta dari Tuhan, dan itulah yang dia bagikan bagi kami. E maka kami si enggo ngaloken kekelengen ni Tuhan, enda Kam si bagiken kami man kalak si deban. Keleng ate. Keleng ate si membebasken, keleng ate si maba kiniulin. Enda me toto kami bas Kristus Yesus, kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina.